va a llevar 11 de febrero del 2011. Oh, este es el bosque de nuestra escuela. Espero no despedirme de ellos, sino que esto debe de continuar. Qué rey.
cebollita bonita. Qué bello. ¿Quién de estos salta arbolito, bebé? El bosque de Manuel Robles Alarcón. Tenemos una palta, limoncito, tenemos otra palta, la chirimoya, mire. El pimiento, zapalla, el pimiento, y la caigua, la calabacita, tenemos el maizal, zanahoria, los nísperos, este es la chirimoya que está enorme. El señor higo de la higuera. ¿Cuántos higos? Oh Dios. Oh, maravilla. Ay, qué cantidad de higos. Oh. La naturaleza.